Voy. Para subirlo en YouTube. Ay, no, bueno. Y me ando comiendo tomatones para subirlo en YouTube, ¿sabes? Mira, ma. La Mira. cookies. ¿Estás grabando short? No, un video. Ah, la cookie está en su cuarto. Es una tarta. No, es que para ahorita. Ay, sí. Que ahorita mi cumpleaños hoy. Sí, ahorita vamos a ir. ¡Au! Mi mano. Dice que ahorita vamos a ir. Más tarde. Ok. Mira lo que le compré. Una alfombra de Perfect. Uy. Y una taza de princesa rosada. Entonces, donde nada más fue lo sacamos para ver. Cookies. ¿Y compraste el Disney? Ay, bueno, creo que comprar algo en esta bolsa. Y es la más barata, la bolsa de acá, mira. Se ve psicodélico porque. Compré este bolsillo de princesita. Y esta alfombrita porque tengo sus piecitos. Entonces me parece que es un regalo bastante. No se ve barato. A mí siempre me pasa. Y ahí la bolsa doble. La bolsita me costó 0,80. Este es el caso de mi regalo, lo voy a poner, pero necesitamos grapas. Vamos para el lazo. O sea, lo vamos a pegar otro. O con cinta plástica. No tengo. Por ahí había. Cinta plástica. ¿Y esto? Compré 2 libras para la gorda y mallerita para nosotras. Uy, qué rico. Sí. Compré pilas para devolverse las de maíz. Agua de cabello este lazo, ¿no? Sí, claro. Como de un soy loco. O sea que le comenté un estado de él que puso con Isabel en el espejo. Y yo le digo, sí, constantemente ese espejo Lara, le digo yo. ¿Y qué? Es mi alma, ¿por qué tú dices eso? ¿Qué sabes? ¿Qué sabes tú? ¿Qué sabes tú que pasó en ese espejo? Y me pone una carita así, cuéntame. Digo yo, si es carácter, ¿qué te pasa? ¿Amaneciste paranoica? O nada. Le dije. Y que mira que dice, yo sé que la me está poniendo el coger el maíz, no sé qué más. Y yo, guau, le dije, no jodas, le dije yo. Alonso, tú eres loco, le dije, no jodas. Yo no, pregunté a la mamá, la que me está acabando